Nong 25 Nilip ahavar angkang Koilamati Daigrum athoi along 30 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate 30 ZKYF kecheng pen kejut arni angbong an thangnat tikuk temang avepin rengdok rengni lapen ingsamjin pensi pachunlo. Lapen Karbi Anglong angdengpi havar 26 alongri tin adim tin ta ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman asonsi Nilip Koilamati ahavar along ta Karbi Riso Nimso jutang jubat katalon ingsamjin pensi chun pamelo. Lapen prekjam aterang tin mate asomchom tin pen kachepate nangkachetongdun arat atum aphan News Fast Karbi Anglong apherangke pen karju alamthe arju-ik sinang. Aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat don hatu neli kardom pajirlo. Lasi non neli kedo ladak Nilip ahavar Koilamati Daigrum athoi ladak ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje chatai alongsi neli nanghumrilo ladak. Lasi neli pini nanglitum aphan pini ladak kejutsi an ladak kachepate penang an itum along Karbi ajutang along kachepate asai kadokave itum along ladak do bangso arong aje dak penang an arat heloving heloving pen nangkelang atum do kaprek kaprek akhei pen chenglok. Lasi labangso along pini aterang tin pen kevang atum aphan sami neli thetheni alam arju ponji labangso. Lasi neli nangphan nanglang non, lasi neli pini labangso ingdeng 30 kejutsi arni la nelitum ta nangchetongdun nangkelangdun do, lasi alanglitum aphan ta arju ponji thetheni. Oh, neli men Moromi Kilingpi. Oh, nangli ke, nangli rong, mate nangli koso terang pen nangtum abangke? Sama. Penting ya, ini pun nai juidun ya. Kalang di nangli konat arong pen? Heri pen sira. Heri pen sira. Tangte pini labangso arong aje along, ingdeng 30 arong aje along nangli kevang pen nangli nangkelangdun pen ko-an ning arong do? Ning arong ulo. Ne kedamtang asengkan along abangke Chokela alongsi bi, si pining asengkan abang ladak Koilamati alongsi biponlo labangsi. Pini labangso pining akibi chuning lapen pining along ko-an kacheprek do nangli ketheklong pen nangli laso thak chethan pon. Pulo asapso cheprek chelang chelo. Oh, chorolo, men karju pon postame neli men ke Paulson Phangcho pulo. Oh, nangli koso arong pen neli terang dak, pen? Dak arong asor malo Koilamati asor mat. Oh, oh. Tangte nangli pini abangke kejutsi arni lo. Lasi nang Koilamati abangke pining abangke kechengsi lang ke di? Oh, kalang. Tangte pining abangke dak Koilamati along paman ponlo. Lasi pining kebi chuning lapen pining akeprek nangli koson lo theklong ke? Keprek adim abangke lahelo, keprek ke kelangme pu abangke dak le bi, dak le bi setame isivetlo. Kelangme abangke setame pining abangke atumi apor setame arve kejang pen ajok hedi. Monit abang asap o komche setame pini abangke monit ta do-olo, lapen ansose ningve abang ongthulang pusi ning lapen kacheprek pu adim abangke pini lahai prekjam prekjam ason ta do-o ladak, lapen pu bazar ahin setame traditional food lahai pipilone kecho ason prekjam prekjam ason longpon. Lasi kacheprek adim abang neli ke mane kelang aphan ta apor long-e. Ladak kam emethang adim si kebi mat hedi, emethang kam abang cherapdun nangkok amatsi, kelang apor abang longdun-e amatsi neli abang la-an chinidun-e. Ante nanglitum aterang amen abang? Hinchong po. Hinchong, nangtum Hinchong aterang pen nangtum pini kachepate ason, nangtum son ko-an bak nangtum chepate ponlonglo? Son ko-an mane chepate abang chepatedun-etlo, ason dak items kedo-an abang chepatedun long-etlo pusi birta nangpale. Ante nangtum pini kelongdunji pini first angdeng, kechengsi angdeng nangtum kelongji ason nangli chetheklong ason chechini ma? Kechengsi angdeng mane, kechengsi angdeng abang neli arjudun longle, neli ke hadak Karpas alongsi kedo amatsi hadak amatsi dover ma hedi. Setame la nong-e kepitang an abangke hini angdeng anong-e abang longdunlo, lapen kethom angdeng along anong-e puta longdun pu setame neli arjudunlo labang. To lason thakthak si ako neli dak nelitum penang an atum setame do, lasi alangtum mata neli thetheni alangtum arjupo. Kacheprek ke la-an cheprek are re setame armu ke-ong ke aningkan abang along ongche, aningkan abang along ongche, pining abang asap komche asonsi thek. Oni nanglitum nana pensi kevanglo ni? Chokela pen. Chokela pensi. La kadokave ta kelanglo ke? Oh, kelanglo. Oh, nanglitum ke labangso pining asai angdeng, pining ingdeng 30 labangso Riso Nimso Karbi Rong Aje along ladak Koilamati along kepaman pon pen nangtum ko-an ning arong do? Ning arongpik anlo, dak kadokave nangchetong lapen monit ke-ongdung theklong pade ning arongpik anlo. Ta nanglitum pini kachepate lun pen chenglok kaprek kaprek nangtum chepate pon do ma? Ihi, nelitum chepate te. Kelangno saide lo. Oh, kali? Kelangdun. Nangli ko-an ning arong lo ni? Ning arongpik lo. Nangli men chethan ma? Sunanda Ingtipi. Lason thakthak si non neli kedo ke ladak labangso along, hithi along lo lasi. Hithi ladak netum penan kejor dolo lasi. Alangliphan pini labangso hithi kebi pen alangtum mate kulat alanglitum koson pen ko-an longle lasi arju pon nang. Oni nangli men chethan ma? Oh, neli men ke Dipti Rongpipi. Oh, nangli konat arong pensi nangtum ke nangchetong ne? Nelitum ke Langsomepi Silonijan arai pensi nelitum kevang. Alang dei, ante pini labangso hithi nangtum kulat mate ke ladak kebi pon pen nangtum ko-an kelong pon? Ning arong-o, athe ladak muluk chetong-o, lapen isi ke nelitum lason kam klembom sitame lapu lang-unbom long pen apot ning arong-o. Lapu lang-unbom long pen apot ning arong-o. Nangtum kulat along abangke kecho lapen kaprek kaprek nangtum pipi lo? Nelitum ladak chow bonai pon, lapen burger, lapen pani puri, lapen ason him hahai, lahai si bi pon. Lahai kadokave kejor pen semen damsai kali? Lapu henlo non mat ke. Kathar Li pu hotel alongsi neli dolo lasi. Ladak penan kulat abangphu aphan neli arju ponji alanglitum koson ko-an akeme kejor pen alangtum ko-an ale kelong pon ma lasi. Oh, nangli ma la Hemphu ke? Oh, lasi nangli abang la Kathar Li pu hotel Hemphu lo ke dei? Kalang lo. Oh, nangli kosonlo pini, nangli men lapen nangli rong konat pensi nangli labangso kulat kebi dun? Neli men ke Amos Kathar, neli rong ke Koilamati Kania Ingti Ram Kathar arong. Ingti arong pen dei. Tangte nangli labangso hotel along pen mate laso kulat along pen abangke nangli pining labangso hormu kejor pon along pipi hormu nangli ladak long pon pon nangtum adim abangke? Nelitum along kelong ponji ke.